Hey Ronnie! Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ibuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kwidrimkikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile and it's here to stay uzilona yeah nawe ubuyile nawe ubuyile and it's here to Ronnie, how are you? I'm good and you, Pumelelo? I'm good also. How is the baby? She's fine, it's just the father. Eh, I know, get that guy. He doesn't want to grow, that He guy. doesn't want to grow up. I don't know what's wrong with him. He doesn't know how to treat women. He doesn't know, and the baby is also, I don't know. Why do you speak like you have experience? I've never seen any female there in your house. No, I don't have one. But if you can try and find me maybe one of your sisters or your friends But I have a friend, she's gonna come visit me on Friday. on Friday, ne? Friday. Okay, I will see you. I will see by you. Ngizabona ngawe. Yeah, Ngizabona ngawe. I won't disappoint you, trust me. Okay. Ntoni wena fondini? Fondini ndizobuza nje impilo apha uyazithanda izinto wena. Zobuza impilo jo ufuna ubuza impilo ebuza kum. Wena when did you start talking with Mpumelelo now? Hello, we must You busy talking with Mpumelelo. And then my baby's crying in the house. Stop guys. Why you don't have a care? He was just greeting me as a neighbor. Greeting you as a neighbor since when? This is my house. You don't have neighbor house wena. This is my neighbor. So it's your house and so what? Ah mantombazana man You please can man also leave my look house after if you your don't have child. a place man. You can also Sure. Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ibuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kwidrimkikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile and it's here to stay uzilona yeah nawe ubuyile nawe ubuyile and it's here to stay Usehlala kwamabinga ngoku. Ever since when? Ama wani bezama isibhanxa man, ndiyayibona le nto. And asoze ndibe sisibhanxa ke mna ke. Hey man, ningazistresi too much man ngondomelele man. Ningazistresi man, sek. Azi nyani serious, kodwa ubomi. Hey sisi yami. Ah serious kunzima man nyani nyani man. Hayi ndiyazi nyani. Siphile nale bhiya. Kanjani kanjani? Hayi xesha Ngela 5 2. Hayi wena uphila ngabambili. Ningubambeko nawe uyakhona lo ngawo zamani bamleqisa. Mama rhontya ndiqabukisa nyhani ndenza nyhani beneentsaba ezininzi ondomelele yandiqabukisa hayi mfana he mani hayi kwadini kutheni uhlelo wam unqathamile ezikoneni kutheni unqathamile wam uhlala esitratweni ufane nezinwele zalapha esitratweni ngoku. Ah Ah man boy kwenzeka ntoni man? Uthi ufuna nosana? Imali ngawuza. Ah kutheni wayifuna ehlobo ngoku kona uyilaa ntwana kambinga wena. Awuzinika dala imali ngawuza. Ayinguye utatakho komncinci, utatakho omncinci undomelele kwadini sundiqhela wena. Bathetha tatinci wakho ngundomelele nangutatakho omncinci mna kwadini sundiqhela wena. Utsho uba uzinika le mali ngawuza. Nditsho utheni abakhona ele ntwana yenu iyageza nina makwadini nikhethwa yintoni? Utsho khambe hamba. Kona sezohambulala esinqenqengeni Man, fuck off kaloku. ungagoduki mna likhaya. Ewu sike wandothusa uyandithusa. Hayi intwana buyithuma apha ngezolo ithi ngobob ngoku intwana yam ithetha kakubi ngapha esibona ngalisa kwathini hayi hayi mfana. Ah, kwathini amabika. Nayo apha ntoni enye? Ananwa imali yamatye ngumbumendomelele. Bahlali! Bahlali balapha! Uthathile enyoya ngamampiyaka! Anani ngicela ukuthatha umncinci uthathe ngumbumendomelele. Senguye mna utata. Akasandifuni kaloku Mampinga mna. Noba ngitatayo njani? Ngabisayela ngapha bethetha njani? Ngcolile ntwana kaMampinga le. Le ntwana lena iqala ngondithathela iinto zam kancinci kancinci. Wona izondithathela ifowuni yam endayithenga cash nawudiposit. Uzawunya kuMampinga mna uzayibhatala mna irhuqe yam imali yam ngolo ndrokhwe. Ngunomelele, ngunomhlophe mna ndiyayibona into isiza phaa kude. Undithumelisa ngonyana wakhe ngoku. And it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Now ubuyile. And it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Let me rewind back. Phathela usasko ndifuna istablet. Most yamajita achitha ixesha clock uBugman. Stuck endleleni bus ferry uye nomakhe. Skeem Saam bethu umjike punches gqiba jame. Ndisaphethe uzawuna ngakhila elirhuzulwana alinakuxesha samaquzu bhetha yona nangaphiwa. Ndiyayibona into mna. Hayi hayi, nqwenela ngutatakho apha emhlabeni. Nqwenela nguyinakuzalayo igazi lakho. Ah. Hayi kodwa ba, hayi kunzima mani. Awunzima apha emhlabeni nyanyani sometimes. Lomelele. Hayi imikhuba yakho lena ne. Ukhona abaphakathi kakade yinoba usayiplanile le uba kakade wena uzothi xa kufikayo ibhongobhongo ngela phantsi kwetafile. Phuma fundini, fundithela nawe mos. Kwazile wena undizela abantu mos uba mabandichole ngapha ezantsi. Kwazile wena. Uphuma ke iza. Aphume ndim lona fundini. Suzulisa apha. Dala mos uthetha ngegama lam nemva kwam. Qala thetha ngam kondokompumelelo, kondomelele, kolukhanyo. Kuba bonke abangokumampinga thina ngamagama am wena. Lengundanga utata onjani wena sometimes kodwa ndomelele so. Ndacela saka phume mani. Ah, ndithathele ifowuni ntwana bhona imali yam imkile mshoyi. Transfera yonke imali bengukhethsela. Nomele phume nomelele mani. Kwazile masonirepisa ngabantu abaphaya esitratweni. Hlekisa ngegama lam wena. It's fine nomelele le. Umlandelayo bazacinga icebo ngawe wena. Libhongobhongo ndizakucinga licebo wena. Serious wena, it's true. Ndandibona ndakwena undiboneze into engaphi non-living thing apha emhlabeni wena. Ngandiphefumli kuwena. I'm gonna show you my true colors namhlanje. Impahla zakho ndazithatha ndizibeke ngapha, ndazifumana ngapha kwaheli wena. Uyandiva bukhona fonini. And it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Chile ke bra, rap izabuya ngoxhaka kusinene sinamathambi dream diggers gcwele zedlala ngegama ezinye zizakubhatala xa sibuye siphantsa rha haters khala qha bese hlanze na ngamaqala inkala nzinza mbetho rhasatsha khona i-beat flow ngelebheni sinqobe nthola kanjani sisifishifisha sihlale sikhiliphethe kasiphethe sithi hlakaza siqhwabe sabanona thina mike sathandana kasi liyakhasa ke rap ngoba sifocuse ke rap ngale rap funa uvuselela. Every time is push, I will make sure you haters ahamba the ways underground ngakhona negolide yasibanga we try to move high ngoba umoya wefans uyasiphusha, that's why. Hayi kaloku. Relax, uthe bhambazi. Uhlala phi ngapha ndikwaze lapha mna? Hayi kaloku mbumza fondini, ezinye izinto azithethwa fondini. Kanti awumamelanga apha eriyeni wena uba kwenzeka ntoni? Ah, kodwa ndiyivayo kaloku mna ndizihlalela apha kwam. Hayi mbumza, inoba uyayibona mani nawe. Kaloku anonyamezela laa nto yenziwa yilaa nto nobhongo phaa endlini. Ayageza ke laa ntwana. Laa ndlu iyenza indlu yakho. Hayi wena Mpumza, nokunyamezela Hayi, laa nto fondini. ayinyamezeleki kaloku xa uzagezelwa ngumntana ngoku endlini yakho. Kodwa ke ukwenzela lula Mpumza, ngoba ndiyayazi uyafuna uyazi uba ndini. Hayi, ndiyafuna uyazi kaloku, andikwazi ungayazi. Ndenzela naxa ndifuna mhlawumbi loo nto ibandayo ndiyokukhangela apha. Ndihlala apha kwaMampinga ngoku. Apha kuMampinga? Ewe fondini, uyabona nababhaqa ndibetha ngabo. Ngumambinga. Ngoku wawungathi uMampinga akho nto uyifunayo Ah, kuye uyaku- nentoni usinqanda uba uMampinga. Khawume mbumsa, kaloku noMampinga sikhula sonke mfondini. Eh. Yabo, ngexesha sikhulayo noMampinga, mna noMampinga uyayazi mos. Qha ke kuthintwana mane yafika yayimosha into yethu noMampinga, so oko ndandinalaa msindo. So ubuyele phaa kuye ngoku. Kaloku ithe yokwenza le nto le ntwana ubhongo, ndaqomba hayi mani, uMampinga ndiyamazi noba kwenzeka ntoni phakathi kwethu okanye Khawuleza umdi. Ndizawukhawuleza ndimtshele, ndiyamazi unentliziyo entle. So seyilungile ke ngoku. Hayi wena mpumza, Ndibona ngohlala napha. ndilala phaa, ndingutata waphaa. Yho! Hayi mos undixelele enye ngoku. Hayi, Mbumza. Ndaske ndiyokufuna phaa ke xa Ewe. Hey, ndatsho kudala Ungazondikhangela apha. Ubhongo uyalibala uba bengenanto wena mpumza. Eh, yho, hayi indlela laa ntwana Ndisiya ndiyayazi. kuJohn, ndibuye apha ndiyivusele laa ntwana. Eh, ndiyakwazi kaloku ngela kubana usithi usuke samasele. Ndiyakuxelela Eh, mpumza, kodwa ke hayi no. Undomelele kanti lo. Undomelele ukuhambisa nompumelelo. Hey. Hlala nompumelelo zamnika iimpahla zakhe. Rhawuzanye apha kum zamnika iimpahla zakhe ahamba apha. Mfuni nomo. Yabona na son, undomelele. Asoze wena ndibe ndihleli apha mna endlini. Ndicinelele ekhaya ndibese isibhanxa sakho. Wena ubhizi ngapho, ubhizi noMampinga. Andifuna Mampinga. Anantso ke le ntwana yakhe iqalisa ugeza, andiyazi uyazi kuyo ke ngokwakho. Nazi neempahla izikhuphela ngaphandle. Heyi mpumza, ndizayithini ke ngoku le nto? Uyayibona le nto yenziwa yile ntwana? Hayi, le ntwana iyageza le ntwana le. Hayi, sendibulela nje uba ndihlala phaa kaMampinga, mandiyothatha iinto zam mpumza. Silo! Andisinathi yonke inenzeka izavele bumnyama ekukhanyeni kum. Ulenza isibhanxa ntomelelo. Ungutatam untyela isithende kwicrash yam. Seningibani mna tata? Ndiyayazi uMampinga ndandimfuna ngokwam tata. But wena ukhona uyakwazi untyela isithende. Ungubani khona? Jo, sawuhlala apha. Thatha izimpahla zakho zandikufuni apha. Awuyeke mani mpumza, ndiqale ndijike lapha mntakwethu ndiyobeka nje ezi zinto. Akho ngxaki, ayiyageza le ntwana. Hayi yeke wena mpumza. Ayiyageza yho. Ayiyagezela, ayiyagezela le ntwana yakho wena ndomelele. Ayiyagezela. Jini Thixo bhongo. Hayi le ntwana le. Ingagxotha utata imkhuphela ngeempahla ngaphandle. Azisile ezi ntwana. Hayi mqoqosha apha. Buyele. Irap ibuyile, yabazama ukuyibulala bebecimba ifile, nawe ibuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kwidrimkikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile and it's here to stay uzilone, yeah, nawe ubuyile, nawe ubuyile and it's here to